Koala, Avstraliyanıñ daa bir timsali. Bu puflu ayvançıqlar mında 30 million yıl evel peyda olğanlar. Koala ayuv degil, öz çeşitiniñ yekâne temsilidir. Ayvançıq balaban degil, uzunlığı 80 santimetr, ağırlığı on, 15 kilogramm ola. Koala tereklerniñ üstünde künde 20 saat yuqlay. Gece ise pıtaq-pıtaqtan kezip, yapraq qıdıra. Kündüz yuqlamasa bile, evkalipt tereginiñ pıtağını quçaqlap, qıbırdamayıp otura. Koalanıñ parmaq izleri adamkine pek oşay. Koala havfsız ve zararsız ayvançıqtır. O, kimsege atılmay, özüni bile qorçalap olamay. Bir yeri ağırsa, ağlay. Küneşte çoq vaqıt buluna bile. Yağmurdan da qorqmay. Çünki ayvannıñ gür yünü suvnı keçirmey. Koalalar tabiat kirlengeni, yanğınlar çoq olğanı sebebinden yoq olmaq telükesi altındalar.